Og i forrige uke hadde jo du laget en dansk musikkvideo. Hvordan har responsen vært? Den har vært fin. Jeg har fått mange henvendelser fra mange danske som er glad for at vi tar dem og kulturen på alvor. Ja, men så hyggelig da. Og denne uken har du laget en dansk dramaserie. Ja, så det vil si at den er ikke helt ferdig, men jeg har lyst til å vise traileren. For den viser liksom potensialet denne serien har. Ok, er det noe mer du vil si om traileren før vi viser den? Nei, altså den er laget etter samme modell som Forbrytelsen og Krøniken og ja, andre store danske dramaproduksjoner. Så det er krim, action, men også følelser og god handling. Høres veldig bra ut. Her er traileren for Mortens splitter nye danske dramaserie. Nå, hvilke fisefarfer har vi så med at gøre? Jeg er nok selv hvis det er ballerknæksten. Tydeligvis noen der er skidet fiser tør på den gamle røvknallens tusseknæppe business. Så, du har ikke noe usnakk med den for knalle, bollknæk, fisse, Rasmus. Stryk i bollegården, din kuse clown. Knæl ut for helvede. Den gamle lotteknæles fissefarfar, Olsen Borders. For ånd og knæppe kunne de dog ingen svær. Den hele knæle kommer stedet lort. Vi har en røvknæle situation. Bolleknækken har knæppet sin sidste fisselort. I håber, at fisseknækministeren kan forvente lidt snapseknæle, bestemt. Fisse sweet. Du må ikke gjøre tette fisse aldri må. Og det gjerne hele fakse kun i min trutknepåpning. Nei! Nei! Dags, det er farbror fiskeknæksminister. Knæk din fisselort og bollefis mig knæbelorten i fucking knalleklav. Det er Røsseknallefestival på Lortefismuseet klokken 11.80. Hvor er de skrotte hånds? Krukke kusse med mig for helvede! Jeg har slidt den for knallende fisse, Mikkel. Knall alle til stedværende. Vi knæppes. Pisse Rasmus. Har jeg knallebror? Så fortæl mig, fisse Rasmus, det forfyldte knattetrål, hvilket knæbefarfar er så din bror? Det kan jeg simpelthen ikke bakke dig, Røden. Ud! Den lukkende, sættende drengefisse! Se mig, den er fucking spidsemonster, Klaren. Ellers skal det bolles og knalles i røven med gammeldans et snæsganger. Og man måske knatter komme med at få knattet et spørgsmål om, hvor fisseknatministeren var en gå mellem halv snæs fems. Svarer du? At han var på fissefisterkryds med Color Line fra Hitchhals til Legoland. Feedback fra dere.